алай кюлесе, Зарима? Да билмей тургъанлайыма, кёкден мёлек тюшгенча тюшдюнг да къалдынг. Ненча джыл болады, бир 40 джыл бола болур, Байдымат, мен къобузну къолума алмагъанлы. 40 джыл? 40 джыл, ма быйыл 40 джыл. Двоюродныйлерим, къарнашларым ауушуп, алай-былай джунчуп. Буруннгу заманда аны... Аллах рахмат этсин. Буруннгу заманда намыс, сый сакълап тургъандыла, къайдам, къараны 2-3 джылны кийип тургъанла. Бурун заманда. Бурун заманда. Энди джашау барады, не этериксе, джандетли болсунла. Алай болса да, бу сейирлик фахмунгу миллет айтып, джол-ыз алай табып келгенме сени Байрамкъуллада. Кёргенем да сёлешип, сора анда джашайды, мында джашайды дегенле да, аны бла табып келгенме, юйюнге къонакъ болгъанма. Машалла, джаратдым бек, бек ариу фатарда джашайса. Сора бир айт, къачандан бери къобуз согъаса? Мен къобуз сокъгъанлы бир 5 джылымдан болур эди, гый-гый эте бир гитче къобузчугъум бла. Эки анам да къобуз согъа эдиле, анам эгечи да, кесими родной анам да. Аладан эшите, бир затла этем, аны бла пятый классда «Хайт» деген той этдирип айланнганма. Машалла. Бизни элибиз, Новый Тебердабыз, бек весёлый, бек намыслы, бек сыйлы адамларыбыз бардыла. Болуп тургъан къартларыбыз да ёлгендиле, гюнахлары къурусунла. Тойну, джыйынны бардырып тургъанбыз. Насифат, Чотчаланы Насифат, Эсеккуланы Дина. А, къобузчула? Хо, къобузчула, ала тойну бардырып тургъанбыз. Сен да къошулуп. Хо, джашла, къызланы джыйып, тойгъа барып, дагъыда тойдан ингирде ызыбызгъа танг ата, не ингирде ашыра барыучан элле. Бир да аламат джашагъанбыз элибиз, Байдымат. А бусагъатда джыйылмайла да, алай эрикген тойчукъла дейле да. Ингир сайынмы джыйыласыз или ыйыкъда бир кереми? Къайсы свадьба болса, къайдам, ыйыкъда 2-3 кере болуй эди, айда бир кере болуй эди ол заманда, къайдам, къачда, чалкъыны, башны, гардошну, немени, урожайны джыйып бошагъандан сора. Бир да кёп келин алгъан неме болгъанды ол заманда. Намыслы элибиз, хо. Минг берекет элиме, къурман болайым. Аллах разы болсун. Адамларым, хо. Аллах разы болсун. Энди 40 джылны къолунга алмай тургъанса, мен кесими бу кёпню кёрген, кёп адамны ма бу ариу бармакълары сылагъанла тиекчиклени, энди сеннге джетгенди кёзюу. Кечериксе, энди къарангы да ачдым, дуния алгъа барад, не этейик? Джашчыгъынга келин алсанг, согъарыкъ болса. Аллах айтса. Амин, Аллах. Аллах айтса, Байдымат. Бир джашынг барды, не? Джангыз джашчыгъым бар. Машалла. Къууан, бек ишленнген сабий бол. Машалла. А сен Джангы Тебердиде туугъан эсенг, анда ёсген эсенг, не ишлей эдинг? Нижнийдеми, Новыйдеми дединг? Нижний Тебердада окъугъанма, 10 классны бошагъанма. Новый Тебердада джашагъанма. Кесим ишлегеним штукатур, маляр шестого разряда болуп. Шестой разряд ол мийик, эм мийик дараджамыды? Хо, Карачаевскийде квартирле ишлегенме. Па, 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 па. 11-й шахтада, первый шахтада. Къалай неме, магъаналы иш. Шахта управленияны заманында, Байдымат, бек татлы, бек аламат джашау заман болгъанды ол заманда. Энди бусагъатда аллай затла да унутулгъанла. Къалай эр кишиле ишлейле да ол ишде. Кесиме ушаш бир тиширыуну кёргенимде, анга да къууаннганма. Неси бла ушагъан? Къайда? Ма бу Черкесскеде? Тиширыу? Тиширыу. Юйлеми ишлейди? Юйле ишлейди. Тоба, тоба, тоба. Къаллайды? Аты Лидады. Лида аты? Лида, хо. Омакъ юйлеми ишлейди? Омакъ юйле, бир да ариу омакъ юйле ишлейди. Кёзюнг къарагъан, кесингча строитель. Къой эсенг, кесими джылымча болур ол тиширыу. Минг берекет, саулукъ ол тиширыугъа. Машалла. Ишлеген адам иш табад, аны айтханынг ол болур сени, не? Эринмесе. А къалай кёресе джаш къауум бусагъатда, бусагъатдагъы джаш къауум бла бурун джаш къауум? Эшта, эшта, бусагъатда джаш адамла... Элде дейик, элде къалайды? Элдегиле бусагъатда да, минг берекет, ол мал баш тутхан джашла, юй кюнюн этип, балаларын, аталарын, къартларын къарап джашап тургъанла кёпле барла. Энди къарачай тиширыуланы къарачай эр кишилеге аманды дерге да айыпды, Байдымат. Бизни тиширыуларыбызны излесенг, тышына кетип, тышында ачха-бочха этип, саулукъларын да тас этип, эр кишилерин, балаларын да юй кюнюн этип, къайдам, къатын алгъан, эрге берген, ол джумушларын да тындырып айланнган тиширыулагъа минг берекет. Мен алагъа разыма. Аха. Сен а джюрюгенмисе сатыугъа? Кёп джерге сатыугъа баргъанма. Мен да баргъанма: Россия, Турция, Сирия, сен а, Украина. Якутиягъа баргъанма, Кондопогагъа баргъанма, Сибирьге баргъанма. Якутияда къаллайды джашау? Анда алтын табанлада, къазанлада байламыла? Энди, Байдымат, сёз бла эшитгенме, кесим кёзюм бла кёрмегенме, кертиден да бай джашайла. Бизни къарачай джашланы да базарда кёп кёргенме. Хычын, локъум, къайдам, бизни этген лыбжабызны этип, миллетге ашатып тургъанлары минг берекет. Ала энтда да анда ишлей болурла, сынтычы джашла да бар элле анда. Сынтыдамыз деген элле. Зарема, джюн иш блами кюрешесенг, объёмка бламы? Мен джюн, огъай, джюн кесим къолум бла ишлеп, артдан машинка алып, ол машина бла. Машалла. О, Нива машина. Да, машалла. Бек, баш иенг бла къаллай бир джашайсыз, ненча джыл болду бирге? Быйыл энди 27 джыл болду биз джашагъанлы. Къалайды ол аны къарамы сени ма бу фахмунга? Огъайы бармыды, джарыкълыкъны сюемиди, не адамды? Джарыкълыкъны сюеди, тынчды, тынч адамды. Машалла, машалла. Сени къобуз сокъгъанынга разымыды? Разыды, къууанады. Нек алмайса деп урушупму турады? Ал къобуз кесинге деген эди, джылынг келгенден сора, Байдымат, ол къобуз да алай керек болду. Къалай джылынг келгенди, сен былай бир ариучукъ, бир джаш адам. Къалай айтдынг алай? Назифат согъады, дагъыда Халимат, Хасанланы Халимат деп 92 джыл болгъанды. Къалай къобузу барды, согъады. Назифат къобузун атмагъанды, сау болсун, кёп джашасын Назифат. Чотчаланы Назифат мени нянямды. Анда Красноречкада бир орамда, бир элде джашагъанбыз. Мени сабийлик заманымы билген, мени анамы, атамы таныгъан адамды. Фахмулу адамды, къонакъ сюйген адамды. Двоюродный къарнашчыкъларым ауушхандан сора анам къобузну унамагъан эди. Юйден къоратып къойгъан эди къобузну. Ол заманда бу немеге, къайдам, ёлгенде къара кийгеннге кючлю болгъанла, Байдымат. Бусагъатда юч кюню ары ётгенлей, тойгъа, немеге къатышып кетип къалалла. Да алайды, не этериксе. Ёлюм кючлю болгъанды, хо, алагъа да айып этмейме. Ёлгенлерибиз джандетли болсун. Сеннге да Аллах минг берекет берсин. Сау бол, джаным. Энди эл джашаунуму сюесе, огъесе ма энди городской болупму тураса, къайсын бек джаратаса? Байдымат, элде бир игиси кирсиз хауа, саулугъунг болса, джаш заман. Ну, конечно, городда рахатды джашаугъа. Ишинг болса дагъыда. Ишинг болса, хо. Ну, къарт адам, къайдам, хар ким, къартла да джашайды элледе, анда тургъан джокъ. Сабийим кеси мында болгъаны ючюн мен бери келдим анга. Машалла. Къалай окъууу барды балангы? Юридическийни быйыл бошайды. Машалла. Прокурор болса, тюзлюкню баджарып... Мадарым болса, кюреширикме. Аллах айтып болушсун. Сен тюзлюкню сюйген адамса да, ол ишинг да бардырыкъ болса. Атанг а къалай къарай эди? Ма, юй бийчеси къобуз согъа эди, сен согъа эдинг. Атанг не дей эди анга? Атам харип тынч, бир да тынч адам болгъанды. Анам къобузгъа бир да уста эди. Ол къобуз сокъса, эжиу этип туруучан эди харип. Аты къалайды анангы? Амырбий атам, анам Айшат. А ненча сабий ёсдюргенле ала? Беш джаш бла эки къызны ёсдюргендиле. А ма ол юйюрде сенден сора бармыды джарыкълыкъгъа эс бёлген адам? Эки къарнашым джырларгъа бек сюелле. Мени анамы эгечи асырагъан, Байдымат. Машалла. А баласы болмай? Сабийи болмай, хо, къазауатда эр кишиси ауушуп къалып, андан сора ол заманда эрге баргъан, къайдам, неме болмагъан. Да, сау болсун. Къалай ма деген адам ёсдюргенди, сау болсун. Иги халиге да юйретгенди, адам сюйген, къонакъ сюйген адамса, джарыкъ адамса, миллетни адетлерин билген адамса. Атанг сюйген макъам деп, ушакъда алай айтхан эдинг бусагъатлада. Ол согъуп кёргюзюрмюнг, миллетге эшитдирирминг? Согъуп кёрейим. Но 40 джылны ичинде ма бюгюн къолума къобузну Байдымат алдырды. А Байдымат бла къалай танышхан эдик? Бурун заманда. Байдымат бла эртдеден бери, бир 90-й джылладан бери таныйма, больницада ишлеген заманда медсестра болуп, мен да джарылып джата эдим. Меннге келип укол этип, джазгъан китапларындан да окъутуп, алай этип тура эди. Тюбеп, энди эсибизге тюшюрюп ол тюбешни, Байдымат да къобуз сокъгъан хапарын эшитгени бла къоймай. Бюгюн меннге къонакъгъа келип къалгъан, мёлек келген меннге бюгюн. Эй, сау бол, Аллах джанынга къурман болсун. Эшитдир энди макъамны, атанг сюйген макъамны. Машалла. Аллах игилик берсин, жаратдым. Муну ма бу макъамгъа тепсегенми эте элле? Тепсеген эте элле, хо. Той, оюн, хо. Тойда. Машалла. Биринчи кере тоюнгу эсинге бир тюшюр. О, Байдымат, ол заманда, конечно, 17, 18 жылларыбызда инарла айтып, той этип, жаш къыз ашырып, аллай неме заман болгъанды бусагъатда, энди, конечно, энди къарт болгъаныбызда энди аллай адет да жокъ, жукъ да жокъ. Билгенлери телефон, магнитофон. Эсинге бир тюшюр, кесинг этген инарладан бирчикни. Къысхачыкъ болса да бир айт, бир кюлдюр бизни. Огъай. Огъай, уялма, уялма. Кесинг этген, эт, хайда, жырла. Кесекчикни согъуп жырла. Кёкде учуп баралла, ой, къой, къой. Айт, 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 айт. Къой, къой. Да нек жырламайса? Къой, уже сёзлерин унутханма, неме, Байдымат. Къойдукъ сора. Ну, энди ма бусагъатда кел нени юсюнден сёлешейик. Ма адетлерибизни юсюнден, тойда бернени юсюнден. Тапха санаймыса? Айт, къалай этдирир эдинг? Жаратмайма, Байдымат. Буруннгу заманда, къайдам, хар ким тапханчыгъын бере элле. Анга да разы болуп ала элле миллет, хо, жаш жаны да, къыз жаны да. А бусагъатда уа бриллиантла, не эсе бир миллиардла къарт къатыннга, ёлген адамгъа дери миллионну саладыла. Ала просто кеслерин кёргюзтюрге эте болурла. Ну, бизни заманыбызда бу свадьбала иги элле. Ну, ма бусагъатда ол бернени алай бай салгъанла. Ол байлыкъ, юйюрню, ол эки адам бир-бирин билип, ариу жашарча, ол дарман тюлдю да, ол байлыкъ. Тюлдю, конечно, бюгюн бернесин береди да, через месяц уже айны заманда айырылып ызына келеди. Алай да болады, алай да болады. Ол себепли, ата бла ана тёгелле, а жашны жаны, балам нек этди былай деп да къарамайдыла, Байдымат. Мен кёп тюрлю затха тюбегенме, эшитгенме, кёреме. Бусагъатда молодёжьну бу бир къатын, эки къатын деп бир затланы чыгъардыла, ёмюрде чыкъмагъан немелени. Адетлени. Ненча адетлени, хо, бир къатыны жылар, эрим къатын алгъанды деп. Ол уллу гюнах тюлмюдю? Гюнахды. Да, муслиман адетле тёрт къатын алыргъа болады дейле. Да ол буруннгу заманлада болгъанды. Бусагъатда ол адетни, ол разрешение берилмегенди, Байдымат. Мен ана... Миллет бузулгъанды, молодёжь. Да ол да алайды, былай алып къарасанг. Бир юйню туталмагъанлай къатын алгъанла. Анга жюрегинг жарылады. Бир бай болуп, тёртюсюне да, тёрт тиширыууна да бирча иги къарагъан болса, энди бир тюрлю. Ансы кеси ана, ата къолгъа къарап тургъанлай, тиширыуланы ауушдургъанларын да ангыламайма мен, энди тюз айтаса. Буруннгу заманда эки къатыны бла бир юйде эр киши балаларын малла тутуп, къайдам, къарап тургъанды. Алайды. А бусагъатда къайсыны баласы мал тутайым, юйюмю къалай асырайым деген бармыды юйдегисини? Жокъду, Байдымат. Жокъду, жокъду, тюз айтаса. Жокъ, бары да ма бу черкесскидедиле. Молодёжь. Да. Эсинге былай сабийлик заманда кюлкюлю зат, билмей тургъанлай бир соруу берейим. Былай адам ышарырча, эсинге бир тюшюр бир кюлкюлю зат. Къайдам, жан-жаныуар бла тюбепми, абыныпмы, къайдам, ну, бир кюлкюлю зат хапар айтсанг а. Не да кимни болса да хапарын. Атын айтмагъанлай. Къайдам, Байдымат, уже ол немелени да унутханбыз. Жангыз кюлкю не зат? Бу той оюнда инар айтхан, баш этген, къайдам, шап ургъан, аллай немелени, затны этиучен эдик, но бусагъатда уже эсиме да жукъ келмейди. Уже унутханбыз. Заман не заман кетди, Байдымат. 40 жыл. Юйюнг, юйдегинг, хо, ала къайгъылы болсанг, къайдам, ачха-бочха ашарыкъ къайгъылы болсанг, башынгда ненг бар эсе да, ол кетип къалады. Компьютерча болмайды да, башынгда туруп турмайды. Да. Аламат, бек къууандым. Ариу согъа кёреме сен керти да, адамла айтханча. Кесинги да жунчутдунг бюгюн, хо. Не жунчугъан хапарды? Унутханма, совсем унутханма, хо. Мен харс ураллыкъ эсем, сагъатлай кёрейим да, харсланы къолума алып, энтда бир тартыучукъ бла миллетге да алгъыш айтып, бир тартыучукъ сокъсанг, тартыучукъ дейме да къояма, тартыу сокъсанг, кесинг сюйген тартыуну сайлап, аны къошайыкъ. Дагъыда айтыр затынг бармыды ма бу дунияда, былай миллет эшитирча, джюрегинги къыйнагъан, сагъышландыргъан? Миллетден къыйналгъаным, Байдымат, сёзюнгю да бёлдюрдюм, джокъду, миллетиме къурман болайым. Аллах алагъа саулукъ берсин, ёлюмсюз болсунла. Харслары, къобузлары юйлеринден къурумасын. Амин, Аллах. Столларында гырджынлары толу болсун. Амин, Аллах. Миллетим, бек разыма, кёп джашагъыз. Машалла. Назифат хаманда харсны тюз урмайса деп, башхала да, кёрейим харс урургъа, къайда, бир къыздыр бизни. Къысхаракъ урайым. Пойдёт так? Сау бол, сау бол, джаным. Машалла. Сау бол. Эсинге тюшюр, тюрлюкме мен сени кёп затха. Джырланы да эсинге тюшюр энди. Энди келсем, никакой огъай, Аллах айтса, бардырырбыз. Эсиме тюшюрерсе, Байдымат. Тюшюрюрсе, Аллах айтса. Сау бол, джаным, юйдегингден къууан. Аллах разы болсун. Бу халал джюрегинг джарыгъанлай турсун. Сау болугъуз. Кел, къолларыбыз бла былай прощаться этейик. Сол къолум бла тутайым. Ансы бу къолум. Алтыным.